Belano wana ma singsa kok toma kasai phaikap. Ttaadc ni EM tei CM roni Quater botabok Sikok hamani wana ma singsa kasai phaikya hai tini Ttaadc ni chairman borongmanang Boboronjon Riyangni nogo kwrwi sini Sikok Habwi manui khonui tlangkha tei bini gas cylinder tei laptop rok rangpur sarok je tongmani tlangi thangba khe Sikok amo bai wanajak tabo chairman Boboronjon Riyang. Ttaadc hairogo si charadegi police guard tongoi bo Sikok habo amo bahai khe habwiman Sikok laimani tabo wanama singsa ngoi tongmani patimu kasai phaikha hai. Omaikana tini Radapur PS ni OC thangai a bini Quater thangai tamo kmakha amorokno thangai naikha Radapur thanani OC. System masuk jenis ya. Ini jadi tensi. Mau kesini mana? Video bu. Kalau saya register, kenapa aku sih lah? पूरा Tulangbaikha, itu सरकार के किए तुलंग बता निकल ना दे. Hai itu kok Sikok gitu ya tuh. Borok nih jadi, maksud musuh dia. Nih jadi mau musuh dia nih jadi. Orang lain musuh dia. Sikok lek tik sem musuh nang baik. Oh laptop ke borok kena tamrak ya. Laptop kena. Laptop. Ajang ini print. Hayung ha busharokni salo hayungni joto lokorokno hamjakma tei khuluma yafaro Ttaadc ni bwkhaktwi hani busharokni hukumu mukumu buni slai juda buni slai kuchuk buni slai kotor hani busharokni kanmung chumung rwchabung musamung chamung bebak belai khe bolaijago hayungo. Cheng Ttaadc hayung ha busharokni salo diayo hani busharok teibo kuchugo kathon tei hayung gwnangwi sinimung manthon.